территори ша хьаьжча, больше 5 гектаров точно ю. Яра хӀокху дика къулх дара, хӀокху дика цӀанъяьхна. А как раз вот против города полный хьацӀанъеш ю территори. Хьалха Агрострой олуш яра бахара гуп. Цул тӀаьхьа указание елла, Абу-Бакрина дӀало аьлла. Вай дехьара эрза инвесторо хьаэцна гуп ю, шайн уже зарплата, нехан массо а хӀума дӀаелийтина вай. Инвесторо хьаэцна, он и гупа уже шайн полный территори цӀанъеш ма. Совещанешкахь аса дуьйцуш дерг хӀара ду. Строительный организацияш вукхара шайн меттигаш дӀа а кхийсина, ух даьлла цӀан ца еш, латтош хьан хьуьнан чохь санна ду, и цӀанйина ду, еш кечдина инвесторна дӀаелча, хӀокху законно микрорайон ялур ю, шен школа, детский сад, спортзал, массо а условия ю. Шайга территори ду, хьенан елахь, тхан вара де елахь, шайн вара де елахь. ТӀаккха я ю боху, мийлан эцна цо, аренда, Минимущество мел ахча делла эцна цо, хӀун нарушение тхьона. Возбудить уголовное дело, рассмотреть вопрос в прокуратуре. ХӀара шайга незаконно дӀаелла ма яй уьш дукхеш. Бюджетна а ахча ца хуьлу, городна а цхьа хӀума ца хуьлу, ас свалка шина Ӏаш воккха. Со юхавеанчийнахь хӀокхара хила ма еззара дӀа а воькхуш, хӀумаш дӀа а воькхуш хила еза хӀокхара уже инвесторш бу шайн. Йо, некъ бу баккха безаш, дополнительно дон объекташ для республики еш. Хьажа, хьажа, нахана условияш еш, меттиг дон. ХӀокхара аравала ваьр ма вац. Я, лаьтташ долу, низовая территория уже. ХӀара уже низовая территория. Целую организацию. Второй человек Главного управления МВД по СКФО. Маса стаг ву кхерда? Так, 48 единиц по штату. Самый страшный меттиг шу долчу а ю. Колючий проволока ши, да, сун турма ю маттара, да? Дигла ма по. Муха ду шу? Шу хӀинца дон тӀона баьлла баша? Цхьа ши бутт бу со назначить вина. Ну? ЦӀан йойтуш, басар хьокхуьйтуш, кхидерг деш, финансирование йоцча, тхаьш герте гӀерташ, нисъяхаш лохуш ду Дала мукъ лахь. Маса гектар ю? 5 гектар ю яц суна. ХӀун дага дина, а? ХӀара концлагерь сан положение. ХӀокху вай хьажа, хьажа гӀалахь шун тоьар йолу участок, ахь чу вогӀу меттиг йоцчун цхьа квартира иза гӀайгӀа, хӀара дӀа ца хьакха хьокху. ТӀом чекхбаьлла боцу сан хьал ду кху керда. Хьажа, хьажа, дац мэрия города сан догӀун. Со хӀара он вуьйш йолу условия йо, ю хьай руководство согласовать дай, соответствие деш ца хилар, дела гӀалин хан ду шайга, гӀовшийтан хьал хилар, хьан объяснить дай, хета вариант, я еза, положение еза. Цхьа проблема йоцуш, долуш хӀума ду. Участок лахь хаза хеташ, тхаьш кху тӀехь стройка йийр ю, цхьана а остал ца веш, возможность ю. Хазма. Со бохча, участок гӀо дена, остал вес веш. Хьела чекхдаьлла ду, Дала мукъ лахь. Хаза, нормально, на остал, да, со, я, я, вара положение гис тон, да. Рамзан Ахматович, Дела Къуръано боху, боккха бу. И хьайогӀуш высотка шаьц, уьш хьайогӀуш ю, хӀара керта вай сдать еза бохуш къамел дина ма ву со. Буквально кхо-диъ де хьалха, хӀара керта вай сдать езар ю, вайнара оццул йоккха оьшуш а яц. ХӀокху чохь, короче, оццул болх бан нах а бац, решение суда йина, муха йина, дӀаелла еза бохуш къамел дина кхо. Молодец, за заслуги перед членством мира догӀун писатель, да. Всё, есть. Да, есть, вон. ХӀокху салам, условия къамел дина, хӀокху йолу хӀара, хӀо объекташ, хӀокху йолу объекташ, вай цӀа хилла йоцуш, развязки, их йош хӀокху, цу дера и кафеш, мафеш, дӀа а хир, дӀа лучун латтор ду, дӀа хир а шен лахь ду, дӀа, вариант, цу дера хӀара уже кеш, кеш, развязки, дехьа, базарш, сан, палю, Вам посоветовался, улица Мац. 4 миллиардан проект, ала, ПСД шина чекхъяьккхина вай. ХӀокхунна развязка ялор яц, хӀара нах хӀорш дӀа ца бакъахьа. Сейчас йогӀу долу, зама дуьлла делира вай развязка, нара, ара, хӀокхахьа, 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 хӀокхахьа. Аса предварительно къамел дина цара, шаьш хьовсур ду, технический моменташ обсуждать йийр ю аьлла, хӀокхахьа хьовса, хьовса полностью. И даргеш дерг мира автодорцин полностью, хӀокхахьа шайга некъа бен цхьа яц, цхьана хенахь догӀу тхан да догӀу, дийна волчу хенахь догӀу, да, ас. Аса хила меттигаш ас лахьана дӀаелла, шуна хаьа, масана да. И дом печати, и дом наха дола яьккхинчу хьаяьккхина ю, Минмолодёжь иштта хьаяьккхина ю. ХӀорш шайга хӀорш наха дон, шайн дола яьккхинчу ю хьаяьккхина шайн, шайн дас Ӏедал дон. Уже развязка хӀокхахь цӀанъеш, таеш, болх дӀаболаб беза, вай не будем ждать финансирования дон, вай мелла сиха йийр ю, хӀунда аьлча хӀокхахь йоккха дон, пробка хуьлу дац. Поток машин йоккха ю. Йи? Да, ма.